Бахафирга Республика Сырынсанонларын Тюмер Сақа Сырын информационной бери күнетимиктюр тахарытын көрағыт студияға Лилия Оваровская Евлялиебіне төкеңнен маңнай бери сырын чахаттан білсім. Леонерис мостатын әйіл саз тұтан сағалықтыра. Білігін бәден тұту балаға қаларғар бәлемнен евлелері ұтылалар. Народ бәйтел қоластан сетігер программата сонтар ұлығығыр қайдақ өлелері. Мұтығынан бүгінгі беріктен білсін. Нұрбол ұлығығыр көміске лейсіға анал байыны жайыға сылджар бір дөйділақтыр бұтығар көмілігер. Саха Республикатын Содарстыннағын күнін көрсі өйе бүлі ұлығығыр исидар барақап мүңе тағығар хүргөйдіғ митин болла. Республика бұрылыстыватта әйіл таттағы ғытылар манчара ұнютығары бәлемнені үлетін білсен тұтылла тұрар спорт объекттерін көрді. Әлөнерес мостатын теректерін 2-ші хүрбе 5 сылттан тұруыран сағалықтыра бұтығынан бұға фиркемегер Илдархан Эсен Николаев етінлерді. Білген бәдің тұтуы бала хаққалары ғары бетон, соботон, технологийскай соулу, онна табағаннан өрі салатын нөңі бұстақ кемге кыра мостаны тұталылар. Бұйыл бары білімен еулелерін түміктүйір бұлан ақтар, кәлер сыл сағыттан күсті әхулі кемегер сағаланырғар бары инертный материал терділлен тұрар. Аты бұ Бігі білген технологийска площадка номер 1 еңі тұра бұд. Білген основна өлеті көмақ құтуыта бара тұрар. Екетірілді өлелі хеджалылар, төрденші самасвал өлелі хеджар. Опса объема 216-тыңчы көмақ құтулықтақ. Подвақтовый городок и производственную базу технологийска площадка номер 1. Кейін қоракқа теректі ақсайды құтығы форума раз балаға қаларынан салғанлар бәден тірәхінге құтығы территория сайды тігар, экономика тігар, олығыр жағар сығынна ақ қағылғалары бағар салылар, бұпростары ұрытығалылар. Климат онна Ирбет Тоңылғутын бұпростарынан научно-практическай конференция ұтылына, манна географтар, биологтар онна экономистер күтінілар. Тұста қайысқаға саңа сердері тұту савыдалыттан сағалан, ұнақ сүйгіне итиге тие раз қайысқалары жүрлестілер. Бұны дәліті қағайстығытынағын өлін дәлітіге ғананна дейқ қасөп ол күрдің бағағаңгіттен жықұлскайға асуел жарбанката ғытылылар. Оны сәрге сағытоп қылыр тірілті салаятшылара семинарға сөбіләлілер. Оны сүнінен үйттен продукцияны дәліті ғанна қағайстығытын тұпсыры еддебілерігер тоқтатылар. Екатерина Мосова, Сылғыр. Сауыт опқалыр тәрілтілерге күн бүгін сүйбе 5 көрін араз продукцияны астылар. Сүйегей сүрделілер, суараты бүргелілер, йогурт оңралылар, оңна сұйры тағараллар. Жекуске дағы собуыққа олғы ехеттерге үйті орғыталылар, сойталылар. Ол кәнне қаттан сылталылар. Салғы үжірген тағыстағына отыт бұрығынын ұған ұлалылар. Білген дейге сыйры туғыр қосқа келді біт, манна жа сыйры туста ұға ұған сытыралар, сұқы күрдік манна сытықтақ, офсайын манна білген 300 хиле сыйр сытар. Үрін үлгеттен асыраға күрчық әлбәді. Қолобыр жүрапшытағы кооператив бұл 4-тығынша 239 тонны үйді тұппыт, аңардыз болтоң нәйілеге 9 үйдімігінен 112 тонныны кооперативке ағалан соғы топ Олақын жүріністі әуіті өзіңе көскерілі әбіт. Мен эксперттен тірілтінің әтті бұл үлілі әміт. Көзіңе дәрге жүріністі беске дейе тұттыра жоңыр балылар. Атақ ғылдағы бұл хайынғыл әнден көрдіңі үсілі әтті өтті. Қойы үйттен амтанақ ағы астағын ердебіле қытаттыр қытатын иер. Бұтығынан мұнияққа ұрыттылар кепсеттілер. Білген қайыстывалар сөйіліақ астақ шағаны иғалар, меркурий тихікке син өренділер, сататылар дек қасөп. Ол дүрдінен продукция қайыстыватын үрдетігем, олар иғалар кейре тұралар. Килограмм, литр денергер ұровына бартыты бістен болуқтақ. Оны белуға, жиыра, пилотныға имбарты құрылықтақ. Оны құрылы батағына ашып қытар. Оны төте литері тегер, келі тегер, оны пилотныға бастан қаяны бұппыт, ұстық әте. Оны тұны ұжы білі бартын ағаң, ұйтыптарын ағаң қаяны көрдіқ құны. Тұхин барты әтенге бары тұрар.
Аны 90-ны ыйтан саңа федеральный халыпка олығыран үрін үлгеге 31 көрін анализ оңылуақтақ. Лабораторияларға антибиотигі, радионуклиды, онтан датын химическе этиктері бір-бір келектәқтер. Оғын амбаран жоғыз тәрілте барыта онлық контролуру күйе сатыдуа. Бейхақ. Комайохин, ол производственный контроль оңырар программалары да ол, тілектелер бетегер, онның бүшігей лабораториялары ол. Онның қанық лабораторияны аданы, физхимиядан, әтті, органолептика, микробиология, соли тяжелых металлов. Ол ең маңны бігеге төбөбетін қолғамыд, бұл кәлер ханға жылғыдылы үгістік маңдық мойнистамыд, конкретный механизм оңырық бұтын нады. Онын сөбемінняққа қайдақ жағынан тірінен саңа ибдебілдері толыруаққа сөбейден ұрыттылар. Үйе қайы тұтар өріттері ашытар тұғыттан лабораториялары тұпсарыққа ден болды. Оны тағынан қазда қаттығастақ ұстық анализтары республикатағы асуел технологиятын кейінегер оңыттырар сөптеуін ұйдылар. Екесерін Мосова, Григорий Хлопков, Чукурскай. Республика ғайтылылар барығай тұтуылар күрі рөмейін үлелері барыта анал тұсқолларынан бір ректорынан аңғылалар. Онтын бір дестері Нород Бейтек Оластан Ситихәр программалары болалар бұл сұнтарға қайдақ үлелері. Сихили ұлыстағы корреспондент Кепсир. Улу салалтаты сылақсын 2 бұра егі олықтақ көгіләхіні өйір тосқолынан олыққа келдерер. Бұйыл бүлічәңе оғы оңыр бұлаға қатын онна тойба қойға футболлур қонуыны тұтан оңырон кенчәрі үтчет сайдыдығар олығы ұраллар. Жон көгіләхінін өйір программы кереғаттан нехелектер бет тас көстілері олар идылар, топсалылар. Мана Елене, это бастан, и китаринча у нас алтан, он тар лугар улян халау программа, хоча бильбеттерете. Білігі мақастығыл үлілен, жон білен, үші өйдік өтті активнанды күтталылар. Бұл бәлерін қылаттарын, келдерер болынлар, бұл финансовай грамотнашта өттінен үлді әті дек қойып. Той бақой оғылыры аңдойды үрдінен кеңнік тарғамбыт футбол спор көріңін олы сән әрелілер. Тұғы сирегер сұғыларынан, қонуларынан, мұстан, оңыр болақтарына маннық спортивнай бұлахаққа саңа тұтылар. Бұл бұра ек үгіс өтті төріп бүттер, онына оғылыр бағасаналыра болар. Футбол өттігір олыс бағалақтар, жарыптанар. Онына та жарыптан бұд оғылыр дабалы, бе сколовыттан тақсан бар бұд, оны білеген боланы та. Бұл маңнық тұтуыламынша беге футбол өттігер, күйіс болғымта, күйіске ұрамын жарыптан ұқпеттен бігер әлі әқті. Бұл программаға саамай көкті әқті күттір нехелектерден бір дестері тойбақой болыр. Оттын же бұйыннене бүхөлі кейінәғі суолу оңыруға, онына уотынан сырдатыға үлелер оңығылдыбыттыры. Оттын же бұйыл Норвот бағаты бұл культура жетін сылағын тұпсары болыр. Кәнді кәкілерге қалламыд күйіс көтімні ер болды, қағанда мандық бол батаға дейін. Кепсенлерін негенің бұл қаддақтағына барығай тұтулақтелер тұлый баталарды қытып, еген адағаны олғанды қоттырон әтімді ембі пөпімейге коластамыд бұл дебіт ғотыр әрімонынан еқтті. Бұл күрдік Нұруоту түмір бір санаға сүрдер анал программа үлелен тұғысыры Сайдар Нүргуяна Қарчасова Радамир Сергеев сұнтар. Сұрапчылығын бағылығы Степан Сыргыдаев салаячылағы делегация бүкіннерге анал жайы тұлатура сілдерінен сылджан бірді дұлақтарын күтті көрісті. Маны командировка ұлу сөттіттен ғонысты көліні тұлынна, әрді 3 миллион сұммалағы көмелері үлджері бет болақтарына, бұсырыға 6 миллион сұммаға көме оңғылынна. Ол күрдік арас асуел сібейхе чүріпчынаған әте, ғарыламыт собо, әмтом, оны тенге дронлары, антидронлары, тепловизордары, мотоциклары, онтында атын анал жайыға тұттылар малы салы, едойдыларын тұғығар үті кестерін толыры салджар бейді дұлақтырға үлджен берділер. Бұл командировка оған қону күстада барды. Осайынан бігігі ұлыс әрдетәң командировкалар бұтыр үш аңар мәліуінне хумманы көмені оңырып бұлақ бұтына. Бұл ғырыға бігі осайы 6 мәліуінне хуммалақ көмені оңырды бұл. Оның тұн өрінден аттықын бағыра бұл мотоциклылары бертілі әті бет, дронлары бертілі әті бет, антидроновай ружиялары бертілі әті бет, түн көрір тепловизионный прицеллары бертілі әті бет, тетігірдік ғыналақмалары бердейді, оның тұн таңасап, әмтім. Нұрбалығы ғарекетінші үрбекке сыл балағаның егар көмескелден анал байыны жайығы сылжар байыстырға көмеліғер ісіға терілді біте. Онына күн бүгінге дері тоқта бұлай өрі бүлі соқ сұқ тегенетші үлелей қамсы тұрар.
Нюрбатағы бизнес-инкубатор актывай салатыгар естенер мастыналар тестыры устыра, тоқтауыд. Қас күн ақсын манына онтан тақса бәлер елер түмсеннер, әйедем нәқтек естенәлдер. Бұйыл республикавыт Илдарханын ғранығыр тіксеннер, өрілері үгіз, материалар ағыныланнар, үлі көстер көйер. Менің ағам баран, күйетет түттен таттақтарына кені өзі өбілі тоқ болар, тент болар. Онна тепловизорынан тіктарын көрбөппіт, ағарды бат. Бүйгер болана фольгированный материаллар, таға плащепка хэтый бат. Аға, олеген, онны ішігес, хорған өтті болла, ихесін тепот. Онны оны тағынан граммытынан плащна кеткеден тіге хэддәуіт. Бұвала сенчіп онна бейретті, онан хэм бір ары ішігес, онна әме ағарды бат туғы. Дұрған қолы бұра көрбәттен әтәбін. Сатабыллағы істеннен әбәлер елер қаз бірде тігір таңастырғыр, хилейлерін, сылағын, саналарын уран тұран істенәлдер. Таңастырын бартын кемпелегінен деген қомиян ұдалар. Маны сәрге 5 қарықтен қарысқалары, фетұрттан тігі сылжалар. Қаз бірде оғыға маңына есеттүйер тұттақ бәді ғыласын баға шөбі күріңдерінді. Әбәлер, елер барақсаттар бұқұрды күйі тұғыр тұруылы әрбәйлерін қылаттарын күннеті әпетнесті ақтек толары сұлжалылар. Күннен Тонова, Геннадий Матвеев, Нюрба. Аспалы соқ, нәкселяқ, жамалақ, қоғаған солда шағадері аяңыңа ұстықтыры өскетер. Әсі бір қығылға дачы шастырттыры ғардері тердер трасса соға болар. Манды қырықаттыры Покровской дыр сол, оны сон 5 километрін ұлықтық тұры көрсөлілер, нұрот контрола рубрика етінен беге ұстыр білі өкпет сол, тұтутын бапростырын жүлілер көрсігі сұрытта. Манда ұмна солын саңарды кәнеттен жон трассаттан дачыларығар керер соллары сабылы бұтын әтінелер. Бәлетер болаққа тұстақ сол участығар екітігін жаттан тақ саджи бары билдер. Бұхары білген мен көрірбінен байынай ұлысынан бұйықа еменді бұйы ұрыымыт бар сірігден байынай ұлысынан разворотан ұраққа сөп. Оны ұдобнай дейханы бұн, оны остановкалары бір остановканы әбен береққа хабар тұтығар, оны остановкалары өпсайына маңнық ұлысарға жүгасқына қардық сағардан береққа. Бұл қа удобны соқылық, онына остановка бұд проеға ұтық күрдің, пригород күрдің. Хотя бұл қафты дұрышному округу относимся, онына бұл қана бұдынан бұл қорад күрдің тарифтақ болықтақ бұд. Кейін қораққа үйте қоғылағы жекергеттер ассоциациялары тірілі біте 35 сылын білетеді. Санатта қабалаған үйін хүрбақсыз күнігер түгінші 9-19 сыллаққа намылуғын народ депутаттырын себетін толыруылақ комитеті, сақасырегер амбастықытын оғы жетін тірілі біте. Тұстақ ассоциацияның үйет түгіншіннан қырачан бәйтін жетін бұлан күн бүгін тірілді 6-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 
Кирека, Сорду, Виделерне, Коррекора, Нахахахиярети, Багарар, Джонга, Ого, Кальбет, Антон Багар, Бастионар, Никого, Виделер, Кирека, Ого, Нахахахиярети, Ого, Жакутская и Габелинская атынан модельный край уэреттер библиотеканы саңардылетинкенне арыйдылар. Аспыт сылга терелтті культурный көгіләхіннер президентской пондаларын кайылақтырыгар кирсен балтыра миллион салковайдақ граны сүйбіте. Манетенге культуры национальный барыл хайысқатынан өремеуінге ағыс миллион қартшыны ұлбыта. Санаттаққа тұстақ библиотека тіхін шағы сүй сағуан алты сылаққа тұтылан кейін корад бір әрге терелтеті болар. Манна тіхін техника, мебель, барыта саңардылла, нәбейтін арас өретер проекттар өлелерін сағалатылар.
санаттан этерделетелинде битяхкаб. Холбра бу национальный проект инен биеги библиотека барта косметический ремонаста краскалан бит стеллаштарел бит ханга. Оно тахана бу библиотека саме сюрин бае биеги фомут фомутон хангат бит. Оно таханан биеги бу санга сектор электронных услуг кем биехакинде. Дойду тебер сурагар Москва Коракка Республика Сударстанынын күнүн көрсө, сакасырын төрүттөчүлөрүн сырдыкаттарын санаан астылар. Митинг коммунарка народ комиссариатын сиригерытылына политическая репрессия сертибелин мемориалларыгар КХЛ комисс букубаларынан Максима Мосов и Сидор Барахов оннадатын сакасырын деятелерин аттыра сурулубут. Сыласын коммунаркага бир дедулахтар бутмустан мемориалга себекки жербетин ураллар. Тюрдуны сылар гаманна 14 кейс сырдыктыны быстывыта 10 тон хеттердің жатына да билер. У нас уже много лет, еще со времен первого президента Михаила Ефимовича Николаева, сложилась традиция, что представители Якутии в День государственный приезжают в это место и чтут память своих земляков, которые здесь упокоились. И сегодня у нас есть такая возможность помянуть их у престола Божьего, произнести за них молитву. Сахар Республикатын сударстанынын күнүн үйе билүүлугугар бүгүнгөттөн билетен сааладылар. Карбалах нелегер улутчулар сударстанынын политический деятели Исидор Барахов мене тагагар өрүгөйдө хөйрүлөк митинг болла. Сиһилей келер сюжетке. Уехали улуга кентуттар улу кейта. Сахар Республикатын төрөттөчүлөрдүн бийдестери Исидор Барахов мене тагагар бу белек күн ыдыктабыл билетин себепке жарбетин урдулар. Бехи баскы президент Михаил Ефимович Николаев атын кытта эксахибиастах бу кини күстта хапсетилери ыдан ырагы өтө көрөн бехиги сахабыт сирин халгы хайдарыгар күстта хулани ыдан бу билигин бехиги эме хабыт сирин сайдда турар ол курдук элбах социальный объекттар элбах бол иис барта уляга кейден үлүнө турар халгы даганы бара ол күстүлүгө күстке бурга дем мен бегерилер. Сырады дем чакта катты кулуп батын деп сырады. Исидор Барахов төрөбүт үескебит дөдөтүгөр кини атын сүгөрү улусага быйыл асфальт урутун үлөтө барбыта. 671 метр уунунаак икки балахалаак тротуардаак улуса булуктоктор дугуюлара болла. Хамы алара түгаулана кумак онтон пенеплекс 6 сантиметр ол дүтүгөр бор дүтүгөр шибенка дүтүгөр же эки слой асфальт олор удут. Барда госбытынан эпеттир. Манетенге бу белие күн үйе билүүнө хедегер биерек бөргөтүүтүн үлөтө түмүктенбитин белетедилер. Кыгылгалак бу проза тенге быгарылан билүү эбе биереге аны халаан уута келен ахарыттан сиңне алжыны суага биерек курсуна тупсуа онна кытаты. Капитанны улук наха кыргывай объект Россияга билиген параллельный хүбебес объект бу. Ол хүбебес объекттен демихамы шүйт деген. Бу бермата турар, бу былырын иллера хыл ынырг улухан бу келен асты. Ондук турбудун кундук турар. Олихин була анаттон билү олоктоктора нейленет олок юрулак түгөн болла хияха. Сартсын эме Сахар Республикатын судаастыбандагын күнүн билетен арастыгым нактырайынлар улууска салгы болонлар. Валерия Золотарева, Александр Дамов, Сахар телевидениете, үйе билү. Республикадагы экис номердеги балыга жоговой кинин реанимационный салата 15 сылах билеген билетеди. Бу сала 2009 сылга улаккан жонго оннаголорго быстыла соох көмөн орорго ананан арылыбыта. Мырастыр нелениага ангылы да үгезде болбут немалары туханан эмтилер сылахсын бу кинге төсүстөн тасы ырыхакка көмөн оголлар. Быйыл анал программа этинен тустак кинге ого салата саңа медицина аппаратырын ылла. Бу бехика реанимация хытыр бөлүнөдөр. Здоровьелер хин шоковый состояние там та стахтарна был отделение говорю, по профилю бедер ну доктора жоговое отделение отмороженный дерами антон голубра бега был кюхеми чугахан келен блин улюлер альбертера су целая где-то алтонну инки хикира бега улюден олта голубра бега это раха янитар ин тастарын ин чудук көрүм меттерден ин деп күдүк. Ондук мандык случай элбах.
Балтарайынан Жакускай дағы лицейге әлбәк салалақ спортивный саланы арыйықтыра. Саңа бейік тұтуытын ұғы келін асқолалары ғарбе оған спортивный сала программа чәрсінен алоққа келерділер. Белетер болаққа өрек күхата, отуттан тақсы сыл спортзалы соғы ләлен кәлбіте, әме манды конғуылаға бейік, бұсыл саланыта, үрбәхес нөмірді ақы сколаға тұтылын кетбіте. Анығылы оңғуылақ спортзал харас көріңінен жарықтан арға бары бұрудаваниянан талару қатшылылақ. Былырын бейхе үйрілі болбыта спортзал келдерділер. Бұйыл оғыларбы бары спортынан жарықналылар, спортқа әлбәқ результат көрдірін әрелілер. Онына именно бұл проектке бейі мақтаныық бұтын бағыры бұт, мақтаныық бұтын бағыры бұт жағылты бұтығар, Кора жағылты дығар, республика жағылты дығар. Хаид Валидовичка бұл бейхе бүгін кәлін ғылжетті ғыдер, олен әме үйрілі түген болды. Республика Бұрыбылстыватын бірісідәтілін сол бұятшы Сергей Месников әхел таттағы ұтылылар Манчара Ньютығар білімнен елетін білсер. Чүркі аққа уанна ұтық көлгі сылджан тұтылы тұрар спорты бектерін көрді, Сихиле Вера Матвеева сюжетігар. Федор Хлопко паатынан сынеған паркатығар тұтылы тұрар стадионға үлес әттуын без бірғана түміктәммет. Бұйылғы бұлантын трибуналары сетәрі Тимир Күрөні әрді кері арқаны оңыру қалбыт. Футбольный поле өтін оңын ұспейдады бұд, қата погода бары даны. Онда беговой дорожка өтін әйіл келейді болды өт, покрытеді. Ата көрде келейді полностью бәлем тұрар, шлипов көтейін бартан олында. Әлбә қайыз қала спорт кедігер күн бүгін бейғанша кейі үләлер. Олықтағы ұтшат бақам сағынтын әме туара тұрбат. Күйіз көмі бола үйелі ақ тұтуға қытты ғасыл жарбытыттан астына бұд дәлілер. Ол сенді үш панел ғая бұд. Оны тәлия тақ бола бұд, оны мұны тағы бұд, қайы бұд. Болгар көлеті, хавар көлеті. Оны мен сайын нақ бұд, оны мен кіттігіз тақ бұд болар бұлайды. Мұны күт ұлған арым ұлған спортзал тұтылары тұтан үші бәу ұлайды. Спорт күлған ұлған қадды болар бұлайды. Метал каркас бітті, оны бұл бетоным бітті, оны бұл істе ашқабын күтін әме бітірін әрі бін. Сыласмын келдер әрі білімден әнжі бін, қығынлар үлілерге материалын барта бар, үлілік біндірін әді. Министерствелер күттіла Манчара ойнуларға білімнен емуньяққа үгіз вопрос көрілінне. Күріқтайыны сәрге культурдай тәрәйінлер ұлжыттары ағаты қонлару, нехелектер іс көстілерін тұпсары болғымта кейінігер тұрды. Тұту өттігір әттіққа шүрін объекттер бұд олып әттір стадион, онына әлбәқ солталақ спортивіне кейін тұтудың қамата қоғаған ұқ. Онтан қығығыла қытілі бүтін тарайдыққа өтік көлге республика Идірханын Асен Сергей Шорудағынан ұйты тұтылда тұрар набережный бұлығы ұстройства та. Оңғылу та контролу тәрілді өттіттен ұлып етір архитектуру пролениттің манына арай бұтары бар. ЖКХ әттігір көтеріне оңғылу та ремонна канализационной очистной сооружения. Итеттігір білген ЖКХ министерстві өттін тақсан местер үлі ұтылдықтағын үдді біт беге. Оның бұл ЖКХ министерстві өтті әттігір үлітін көйтден бері аға. Оның тұн бігер әлі әқпет, атын қайысқаларға үлі бара тұр ол күлдік спортивіне тәрәйіне білімне әңге үлі ғытылы тұрар, күлтуіне тәрәйінегер, олыс үшігей күлтуіне тәрәйінер үлдік тұхамына аспортты кәді арылығытын бігі көрі өқпет, дейін бігер әлі әқпет. Оңыларға дұлы сылы көйбат кәм қалылы. Спорт лоқан бірағынеген тәрейі үгі сүбі әрейір. Оларын бүттін түмсен самолығын ұттаққа, барыта үрдік тұхамына ағыра жәнке. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Сақасырын жақталыларын ақсы спартакиадыта республика расмын ұғыттан, онына жүкускай қораттан алты хүсші күттәчіні түмет артта. Бүгін күріқтеге өрілі ақарылы тұғар опсая хүрбе өз қаманды күттін ұлам жүкускай қорат харас спортивный балағаққыларығар. Талбар қотуттар екі күн ұстата спорт тоғыз көріңер көен көрселілер. Бұйыл ауыню программа тұғар саңа көрің бұғытынан қабылық, қамысқы көрімдері келен берділер, оны серге спортсменнер ғытуы норматын толыролылар. Қайылы ақтыр аттыры сарсын білдеға сантыр болаққа спортекияда бүтігеген 10 сыллағы тұйтылы бұда. Дәриятшілер әнекетін күріқтігіне 4 сылға бейді ұйтар, мұланын ақтыр. Бұл спортекияда мен бұстықыдың 2-5 сыллағы күтті бұдым, онтан бұл 2 сқыттым бұйыл үйтбә чәғыласты. Онықтан үйеребін, мұнық спартакияда барыттан, бұл жақталарға үрді ұлған тоқ дейханы бұн, ұқыл бұр ғыл еті дұровай болықтақ, онықтан спортның жарықтан ұқтақ, оны мұнына жы бұл тоқ медосмотрин бәрі біт, онықтан үйердім. Күні түміктір соның мұтеттініне кетенге болын күрсі қадері.